tegemist on väga kummalise võrrandisüsteemiga, vaadake, vasakul pool on null. Ja seal on veel üks arv ka paremal pool. Ja nüüd teeme siis niiviisi, et avaldame, näete, sellest esimest võrrandist y, aga teeme nii, et viime need kaks liiget üle vasakule poole ja siis vahetame võrduse poole, nii et teeme kaks asja korraga. Ja tegelikult näete sellest nii-öelda kummalisest võrrandist saab y väga lihtsalt avaldada. Ja asendame alumisse võrrandisse. Nüüd avame sulud ja koondame sarnased liikmed. Ja nüüd juhtub selline huvitav asi, näete, et selles võrrandis x koonduvad. Meil ei jää ühtegi tundmatut ja meil ei alles tõene võrdus. Aga lineaarvõrrandi lahendamisel tõene võrdus tähendab nüüd seda, et selle võrrandi lahenditeks on siis ju kõik arvud. Et me ülemisse võrrandisse loomulikult ei saa enam midagi asendada. Ja vaadake, kui tuleb meil tõene võrdus, siis see tähendab ju seda, et meil on lõpmata palju lahendeid. Ja siin peab nüüd jällegi siis täpsustama, et ei tohi öelda, et lahendiks sobib iga arv, sest vaadake, lineaarvõrrandisüsteemi lahendiks ei ole arv, vaid arvupaar. Ja mitte iga arvupaar ei sobi. Et kuidas need arvupaare nüüd leida, siis selle kohta me kohe nüüd vaatame siis ühte sellist arvutust. Ja need arvupaarid tegelikult saadakse niivisi, et võtame x-i väärtuse täiesti suvaliselt ette, anname x-ile mingi suvalise väärtuse, näiteks 0, ja arvutame y-ki väärtuse. Y tuleb 1,5. Ja selle võrrandisüsteemi üheks lahendiks on siis arvupaar 0 ja 1,5. Aga nagu ühes tuntud telereklaamis öeldakse, et aga see pole veel kõik, ja nii ongi. Vahepeal me teeme nüüd ka veel kiire lahendi kontrolli. Ja veendume, et tõepoolest lahendi paar 0 ja 1,5 sobib. Anname x-ile väärtuse 2. 0,5 korda 2 on 1, miinus 1 ja pluss 1,5. Y-ki väärtus on 0,5. Nii et näete, saime järgmise lahendi, x on 2 ja y on 0,5. Teeme ka nüüd lahendi kontrolli. 0,5 korda 2 on 1 ja liidame 0,5 juurde ja lahutame 1,5, kokku 0. Nii et näete, tõepoolest tekib lõpmata palju lahendeid ja niimoodi x-ile väärtuse ette andes me võime neid lahendeid leida siis lõpmata palju. Nüüd selle võrrandisüsteemi lahendamisel tuleb meil kõigepealt siis esimes võrrandis avada sulud ja koondada sarnased liikmed. Tuletame nüüd meelde siis valemi, mida me kasutame siis kaks liikmete korrutamisel. Et korrutame siis ühe kaks liikme mingi teise kaks liikmega, näete, siis me ju teeme nii, et korrutame esimese kaks liikme kõik liikmed, ehk siis mõlemad liikmed teise kaks liikme mõlema liikmega ja kokku saame siis neli liiget. Ja märgid tulevad siis sõltuvalt sellest, missugused
on need seal siis liikmete A, B, C ja D ees. Ja teises sulus loomulikult on asi natuke lihtsam, kuna me peame korrutama üks liikme kaks liikmega. Esimene korrutamine on lõppenud. Neli liiget ja jätkame. Teise võrrandi muutmiseks meil hetkel mingit põhjust ei ole, nii et see täpselt nagu oli. Ja nüüd te märkate, et esimeses võrrandis koonduvad 6xy ja miinus 6xy. Need liikmed peavadki koonduma, sest kui nad ei koonduks, siis meil ei tekiks lineaarne võrrandisüsteem ja me oleks päris tõsiselt hädas. Nii et 8 x-ist lahutasime 4 x-i, saame 4 x-i, edasi miinus 3 y-t. Ja nüüd me peame viima veel siis, näete, üks arv, meil on vasakul pool miinus 4, viime üle. Plus 4 ja järelikult kokku meil tekib siis paremale poole tegelikult miinus 29. Aga ärme kiirustame sündmustest ette, ootame selle hetke ära. Teist võrrandit me ei muuda. Ja nüüd teeme siis selle liitmise paremal pool, nii et siis saame näete miinus 33 plus 4. Miinus 29. Ja kui nüüd vaadata seda võrrandisüsteemi selle pilguga, et missuguses võrrandis, missugune tundmatu avaldada, siis esimene võrrand ilmselt on selline, kus me avaldame midagi ei hakka ja avaldame teisest võrrandis. Siin avaldatakse nüüd x. Aga samamoodi võib tegelikult avaldada ka y, nii et see on täiesti üks kõik. Avaldame x-i ja x on miinus y miinus 2. Ja saadud miinus y miinus 2 paneme siis ülemises võrrandis x-i asemele. Ja juba tuttav teema avame siis kõigepealt sulud ja koondame sarnased liikmed. Miinus 4 y-t, miinus 3 y-t, kokku miinus 7 y-t. Miinus 8 viime üle ja tuleb siis paremale poole miinus 29 liita 8. Loomulikult miinus 29 liita 8 on miinus 21. Ja pärast seda, kui me võrduse mõlemad pooled jagame arvuga miinus 7, saame me tulemuseks, et y on 3. Y on leitud.
Ja arvutame nüüd x-i. Miinus y, miinus 2. See tähendab seda, et siis x on miinus 3, miinus 2. Ja loomulikult saame siit miinus 5. Nii et see võrrandisüsteemi lahend on siis seekord meil selline, et x on miinus 5, y on 3. Lahendi kontrolli. Asendame siis x-i ja y-i väärtuses esimesse võrrandisse ja tuleb see kontroll ära teha samuti siis teise võrrandiga. Ja selle kontrolli võib nüüd igaüks siis ise läbi teha, nii et selle peale me siin hetkel aega ei kuluta. Aga ilmselt see meie lahend on siin õigesti leitud, et mingisuguse probleeme meil lahendamisel ei tekkinud ja kui te üle kontrollite, siis veendute, et meie lahend on siin tõesti õige. Aga kindlasti soovitan, et tehke see lahendi kontroll läbi. Nüüd tulevad siis sellised võrrandisüsteemid, kus on meil sees murrud ja loomulikult murrud pakuvad alati siis teile suurt rõõmu. Kõigepealt näete, korrutame esimese võrrandi mõlemad pooled arvuga 12. Miks 12-ga? Sellepärast, et 12 on kõige väiksem arv, mis jagub 4-ga ja 6-ga. Ja ärge unustage paremat poolt korrutamast. Nii et näete, see murdudest vabanemine praegusel hetkel on suhteliselt kiire. Me ei pea mingisuguseid üleliigseid liigutusi tegema siin. Paremal pool on nüüd siis arv 24. Ja teine võrrand selles süsteemis ei muutu. Avame sulud ja koondame sarnased liikmed. Miinus korda miinus plussmärk. Nüüd siis koondame 9-st x-ist, lahutame 2x-i. Tulemuseks saame 7x-i pluss 2y-t. On 24. Nüüd tekib teema, et kus kohalt me siis hakkame avaldama, loomulikult teisest võrrandist. See on ainuke mõistlik võimalus hetkel. Nii et teisest võrrandist avaldame x-i. Ja saadud tulemuse siis paneme esimeses võrrandis x-i asemele. Jällegi tuleb sulud avada ja pärast seda siis seisab ees sarnaste liikmete koondamine.
Y-keid jääb meile vasakule poole alles miinus 26. Miinus 8 üleviimise järel tekib paremale poole arv 52. Ja kui me nüüd jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga miinus 26, siis saame tulemuseks Y on miinus 2. Ja nüüd arvutame x-i väärtuse. Miinus 4 korda miinus 2 pluss 8. Nii et x-i väärtus, vabandust, x on siis 4. X on 4 ja y on siis meil miinus 2. Lahendi kontrolli tegemine on praegu suhteliselt lihtne, kuna me saame x ja y saime täisarvulised. Kui oleks olnud nii, et x või y või mõlemad isegi on murdarvud, harilikud murrud, vaat sel juhul on see kontrolli tegemine päris tülikas. Nii et nüüd kontrolli tegemise jätame siin vaatajale. Te võite siin peast ära teha selle kontrolli ja käib suhteliselt kiiresti. Ja võite siis veenduda, et selle võrrandisüsteemi lahend on siis x on 4 ja y on miinus 2. Loomulikult te võite ka eksami töösse kirjutada, et jätate kontrolli siis nii-öelda kontrollijale. Ja vaatame nüüd siis sellist võrrandisüsteemi, näete, nimetajas on siis arvud 4 ja 5. Loomulikult nüüd on tarvis siis korrutada arvuga 20. Aga keegi ei keela, te võite korrutada ka arvuga 40 või 100. Aga mõistlik on võtta siis ikka kõige väiksem arv, mis jagub siis 4 ja 5 ja see loomulikult on 20. Ja selle võrrandisüsteemi lahendamine on nüüd väga sarnane siis sellele, mis me tegime siin eelmise ülesande juures. Teist võrrandit me jällegi ei muuda. Seda läheb meil hiljem tarvis. Aga esimeses võrrandis on vaja nüüd teha siis kaks sulgude avamist ja sarnaste liikmete koondamine. Nüüd loeme kokku siis esimeses võrrandis x-id ja y-id. 10x-i miinus 4x-i on 6x-i. Miinus 5y-id miinus 4y-id annab kokku meile miinus 9y-id. Ja paremale poole jääks arv 60. Ja teine võrrand jääb ikka samaks. Ja vaadake nüüd, hakkame mõtlema, et kust avaldame ja mille
aga mida veel enne võiks teha? Avaldada me loomulikult võime, keegi meid ei keela, aga näete, esimeses võrrandis on arvud 6, 9 ja 60 ja teeme oma elu natukene lihtsamaks, jagame selle esimese võrrandi mõlemad pooled arvuga 3. Kui x-i ja y-i ees olevad kordajad on väiksemad, siis on meil pärast natukene lihtsam teha arvutusi, ega muud põhjus selle võrduse poolte jagamisel arvuga 3 polnudki. Loomulikult teeme nüüd niiviisi, et avaldame siis teisest võrrandist x-i. Tuleb meil siis pluss 2 y-i ja liita 14. Ja asendame esimesse võrrandisse. Neljast x-ist lahutame 3, või neljast y-ist vabandust lahutame 3 y-it, tuleb 1 y ja viime arvu 28 teisele poole saame, et siis et y on miinus 8. Y on miinus 8 ja nüüd x-i väljaarvutamine pole enam keeruline. 2 y-it pluss 14. Miinus 16 liita 14 on miinus 2. Ja selle võrrandisüsteemi lahend on siis x on miinus 2 ja y on miinus 8. Ja teeme siin kontrolli ka kirjalikult. Eelmise ülesandes me hiilisime sellest vaikselt mööda, tegime peast. Ja siin teeme kirjalikult. X ja Y kokku liita miinus 2 ja miinus 8 kokku siis miinus 10. Ja tänu sellele miinus 10 muutub nüüd siis näete märk plussiks. Ja vasaku poole väärtuseks saime 3, parem pool on 3. Teise võrrandiga loomulikult lahendi kontrolli tegemine läheb meil suhteliselt kiiresti. Miinus 2. Ja lahutame siis 2 korda miinus 8. Nii et kokku tuleb meil siis pluss 14. Ja paremal pool on meid juba ootamas arv pluss 14, ehk lihtsalt 14 loomulikult. Nüüd näete, kontroll meil tuli ilusasti välja. Ja mingisuguseid kõveraid teid me siin ei kasutanud, nii et kõik on õigesti tehtud. Nii et märgimis mõlema võrduse juurde ka siis, et vasak ja parem pool on võrdsed. Ja paneme siis kirja selle võrrandisüsteemi lahendi. Ja ühtlasi selle võrrandisüsteemiga me ka lõpetame siis asendusvõtte käsitlemise, nii et tegelikult jääb veel terve hulk võrrandisüsteeme, mida me pole vaadanud, aga see on juba täiesti eraldi teema.